Halukkut sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitat ilaat politikkikkut pisoqarluarnikuummat politikkimut tunnganerusut aallakaatilerpagut, soorunami aamma allanik saqqummiussaqassaagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut nutaat ataasinngormat ivertinneqarput. Naalakkersuisutullu tunuartoqarluni. Inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut, nukissiuuteqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tunuarpoq. Hans Enochsenilu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuujunnaarluni Karl-Kristian Krusemiit taarserneqarpoq. Ataguli allannguutit takulaariartigit. Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut, nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Karl-Kristian Kruse Siumut tunuliaqutaralugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Suka K. Frederiksen Siumumiit namminiilivinnermut nunalerinermullu naalakkersuisuuginnassaaq, Vittus Qujaukitsullu naalakkersuisutut akisussaaffigisimasaa tassalu nunanut allanut naalakkersuisoqarfik aamma naalakkersuisuuffigilerlugu. Erik Jensen Siumumiit kommuninut nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqaqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Múte B. Egede Inuit Ataqatigiinneersoq naalakkersuisunngoqqaaramili akisussaaffigisimasani tassalu aatsitassanut naalakkersuisoqarfik naalakkersuisuuffigiinnarpaa. Aatsitassanut ikumatissanullu naalakkersuisutut ingerlaqqilluni. Naalakkersuisooreersut tassaasut Sara Olsvig, Aqqaluaq B. Egede, Doris Jakobsen, Agathe Fontain akisussaaffiit ingerlatatik attatiinnarpaat. Vittus Qujaukitsup naalakkersuisuujunnaarnissani nalunaarutigimmagu aalassaatigineqarpoq. Naalakkersuisuuffigisimasami avinneqartussanngornera pissutigalugu tunuarniuteqartariaqarsimalluni oqaatigaa. Taamaattorli politikkikkut suli sunniuteqarluarnissani naatsorsuutigalugu. Ullaaq qulingiluanngorluinnalersoq Vittus Qujaukitsup naalakkersuisuujunnaartussanngornini Facebookimigut nalunaarutigaa. Vittus Qujaukitsup naalakkersuisuuffigisimasai inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut, nukissiuuteqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisoqarfiit immikkoortinneqalertussanngorput. Tassa nunanut allanut naalakkersuisoqarfik Suka K. Frederiksenip naalakkersuisuuffigilermagu. Tamannalu Qujaukitsup tunuarniuteqarneranik maanna kinguneqarpoq. Nunanut allanut tunngasut allamut inissinneqarnissaannik ilisimatinneqarpunga, taanna tusaatissatut tigullugu naalakkersuisutut nammineq tunuarniuteqarpunga. Taamaalilluni Qujaukitsup naalakkersuisuuffigisimasaa ukiut marluk affangajaallu ingerlaneranni sisamariarluni taarseraaffiuvoq. Taassumalu naalakkersuisoqarfiup avinneqarnissaa naalakkersuisuusimasunngortup aalajangerneranik pissuteqarluni. Uanga tulluarsimasorinngilara oqartussaaffinni taamatut arsaarneqarnissanni pissutissaqartoq, taamaattumik taanna aallaavigalugu uanga nalilersuinera aallaavigalugu imminut isigisinnaassaguma isumaqarpunga pitsaanerpaajusoq atisakka tigullugit ingerlavugut. Vittus Qujaukitsoq naalakkersuisuujunnaarpoq aamma Inatsisartunut 2014-imi qinersinermi isinngitsoorami maanna Inatsisartuni ilaasortaasinnaanani. Taamaakkaluartorli politikkikkut sulinera tamaanga killeqassanngilaq. Tassami Siumup aasaru ataatsimeersuarnissaani partiimi siulittaasussatut sassarnissani isumaliuutigigamiuk. Assigiinngitsorpassuartigut nalilersugassaavoq naqqaniillu nutaamik iliuuseqarfigineqartariaqartutut isumaqarfigigakku qularnanngilaq ataatsimeersuarnermi sunniuteqarniarsarissasugut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aallakaatitsivimmut ulloq taanna pulaartigaarput. Vittus Qujaukitsorlu sooq akisussaaffianik arsaarneqarnersoq aperineqarami ima akivoq. Uani tassa periarfissaavoq taanna Naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat nalilersissallugit qanoq ittut agguluinneqassasoq. Taava tassani aalajangersimavunga oqimaaqatigiissitsiniarlunga naalakkersuisuni naalakkersuisoqarfik ataaseq nunanut allanut tunngassuteqartoq namminiilivinnissamut naalakkersuisoqarfimmut inaalissallugu. Unami Vittus Qujaukitsup misilittagaqarluarfigivaa, taakkua misilittagai iluatinnannginnamik? Soorunami iluatinnarpoq, taamaattorli aamma naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat eqqarsaatigissagaanni naalakkersuisoqarfiup annertuupilussuaq tiimivaa inuussutissarsiornermut tunngasoq, nukissiuuteqarnermut tunngasoq, Taavalu aamma sulisoqarnermut tunngasoq, niuernermullu tunngasoq. Angisuupilussuuvoq naalakkersuisoqarfik aamma taanna tigummiinnarnissaa kissaatigisimagaluarpara, kisianni innuttaasut kissaatigisimanngilaat. Uku Vittus Qujaukitsup naalagaaffeqatigiinni pillugu isornartorsiuisarnikuuvoq. Tamanna sakkortuallaarsimava? Taanna pineqanngilaq uani, uani naalakkersuisunut tunngatillugu isummertarpugut assigiinngitsunik, aamma naalakkersuisut ataasiakkaat piginnaatitsisumik tassa tunisarpugut naalakkersuisooqatigiit akornanni isuma ataatsimiikkaangatta, taavalu taanna avammut saqqummiunneqaraangat tassa tunuliaqutsertarparput. Vittus Qujaukitsup Siumumi illit siunnerfiit isumaqatiginngilaa. Taava imaattoq Siumumi siulittaasunngorniunnermi sassarnissani isumaliutersuutigivaa. Tamanna Siumumi naalakkersuisooqatigiinni qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa uani soorunami nuannissaqaaq aamma sorliigaluartorluunniit Siumup siulittaasuatut sassassappat. Unammilleqatigiinneq peqqinnartuuvoq aamma kingullermik tassa taamaattoqarpoq. Taamaammat uanga qilanaaginnarpunga tassa periarfissaq Siumup iluani taamaattoqarsinnaanera. Aamma uani pingaartupilussuuvoq immikkoortissallugu Siumumut siulittaasussarsiorneq aamma massakkut naalakkersuisuni nikisitsisarnerit allallu. Suleqatigiinneq massakkut suleqatigiippugut partiit pingasuulluta taanna immikkoorpoq, taava Siumup siulittaasussarsiorneq taanna aasamut pisissaavoq, taamanikkissamut ilaana aamma uanga sassarumaarpunga, aamma Vittus sassarusuppat, allat sassarusuppata takanna unammilleqatigiinneq tassa tassaniippoq. Kisianni uani oqaqqissuunga Vittu nammineerluni oqarpoq nammineq tassa tunuarluni uani. Una apeqqutigeqqilaassavara. Vittus Qujaukitsup naalagaaffeqatigiinnerup tungaatigut isornartorsiuisarnera sakkortuallaarsimava? Naagga, uani isumaqatigiippugut naalakkersuisunut pinngitsoornani arlaatigut qisuariartoqartassasoq. Taamaattorli qanittut oqariartuuteqartarneq aamma tassaniippoq. Kisianni naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut qulaatiinnarlugit, naalakkersuisoqarfiit allat qulaatiinnarlugit akisussaaffiit qarsitiinnarlugu. Taanna naalakkersuisut suleriaasianiinngilaq taamatut ileqqoqarneq. Naalakkersuisut ataasiakkaat naalakkersuisoqarfimminni sulisarput, taava naalakkersuisoqarfiit allat oqartussaaffii oqaasissaqarfigissagunikkit, taava naalakkersuisoqarfiit taakkua isumasioqqatigeqqaariarlugit avammut saqqummiussisartussaavoq. Taannalu pisimanngilaq ilaatigut. Qulaasiinnartarami. Ilaatigut taamaattoqartarpoq. Vittus Qujaukitsoq, aa qanormaa Kim Kielsen uterfigeqqissavakkit. Vittus Qujaukitsoq tunuartoq naalakkersuisup allap oqartussaaffii allanngorput. Hans Enoksenip naalakkersuisuulerfimmini suliassani pissanganartikkaluarlugit taamaattoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuinnarnini uggoraa. Isertuutissanngilara aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup iperarnera taanna uggornartorujussuartut tiguakku tassa, tassani ilisimasakka, misigissutsikka nunap inuinut aalisartunut piniartunullu tunngasut, aammalu misigisimallunga ilumoorlunga suliat ingerlallugit, unitsikkakkit tassani assorujussuaq uannut oqimaappoq. Kim Kielsen, Hans Enoksenip aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuinnaarsinneqarnini uggorivaa, sooruna Berit? Uani Hansi toqqavillugu aperivara. Hansi, naalakkersuisoqarfik una inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfik, niuernermut naalakkersuisoqarfik, taanna tigusinnaavit? Aap. Aamma naalakkersuisut siulittaasuattut tassa uanga piginnaatinneqarnikuuvunga taamaaliorsinnaallunga. Taamaammat toqqavillugu aperivara tassani. Tassa nalunnginnakku aamma Hansi taanna kivissinnaagaa. Aamma nalunngikkaluarlugu uummateqarfigigaa aalisarnermut tunngasut. Soormi-una uummateqarfigisaaninngaanniit Berit? Aamma uani inuussutissarsiornermut tunngatillugu niuernermut tunngasut aamma uummateqarfigivai. Taamaammat uani oqimaalitaannagassaavoq nukiit qanoq aamma inissinneqarsinnaasut. Hans Enoksenip aalisarnermut piujuaannartitsinissamut isornartorsiorneqartarpoq. Tamanna naalakkersuisunut nikinnermi qanoq peqqutaaqataatigiva? Taamaattoqanngilaq, tamakkua peqqutaanngillat. Naalakkersuisooqatigiit tassa piujuaannartitsinissamut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaaniipput aamma taakkua Hansip malippai. Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Ilissilu. Sapaatip akunnera una politikkikkut aalassisimaarfiuvoq. Taamatullu ukiup affaa kingulleq aamma Partii Siumup iluani pisoqangaatsiarluni. Naalakkersuisoqarfiit arlallit taarseraaffiupput, tamannalu Siumup siuttuisa oqallinnerannik tunuarnernillu nassataqarpoq. oktobari 2014 Siumukkormiunit erinarsuataarfiuvoq. Kim Kielsenip Lars Emil Johansen ajugaaffigalugu partiimi Siumumi siulittaasutut qinigaavoq. Qaammatinili kingullerni pisut erinarsuataarfiuallaanngillat. Lars Emil tassani avissaartuutsitsinermut ilaanni siuttuuvoq. Partiilualu oqallinneq taanna uanga avissaartuarnitsinni isiginngilara, taannalu maannakkut pivoq. Naalakkersuisooqatigiit ukiarmi taarserneqarmata oqartussaaffiit pingaarutillit Siumup ataaniikkunnaarnerat pillugu Inatsisartut siulittaasuata Lars Emil Johansenip Naalakkersuisut siulittaasuat isornartorsiorpaa. Kielsenili tapersersorteqarnerulluni unnerpoq. Immaqa oqarsinnaavoq quliippat taava immaqa sisamat. Sisamat Lars Emilimiipput. Ja. Arfinillilinni. Ja. Kommunalbestyrelsimut qinersinissaq eqqartorneqalerportaaq. Naalakkersuisuusimasoq Martha Lund Olsen Kommuneqarfik Sermersuumi qineqqusaarniarnini eqqarsaatigimmagu Naalakkersuisut siulittaasuanit tunuartinneqarpoq. Oqarsimavunga ussernartorsiorsinnaallunga. Taava taama tassa oqaaseqarnera taamatut kinguneqarpoq aqaguani tunuarsitaanni. Aamma naalakkersuisuusimasunngortup Vittus Qujaukitsup naalagaaffeqatigiinneq pillugu siorna oqaaseqarnera aalassatsitsivoq. Nunatta piumasai naaperiarneqarsinnaanngippata allatullu ajornarluinnarpat taava Amerikkarmiut nunatsinniit anisittariaqarpagut. Tamannalu isumaqarpoq Kalaallit Nunaat namminersulivitsinneqartariaqartoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq danskit aviisiinut taama oqarpoq. Qujaukitsulli oqaaseqarnera pillugu Kim Kielsen decembarip 13-ianni siorna ima allappoq. Amerikamiut nunatsinniinnerisa atorunnaarsinneqarsinnaanerat naalakkersuisuni oqaluuserineqarsimananilu aalajangiiffigineqarnikuunngilaq. Pisut kingulliit ippassaq pipput. Naalakkersuisut taarserneqarput. Ilaatigut Qujaukitsup naalakkersuisoqarfia avinneqartussanngormat. Taamaattumik taanna aallaavigalugu uanga nalilersuinera aallaavigalugu imminut isigisinnaassaguma isumaqarpunga pitsaanerpaajusoq atisakka tigullugit ingerlavugut. Politikkikkut nalilisartoq Aksel Ingemann Jeremiassen pulaartigaarput. Siumullu iluani aalassisimaartoqarnera sunik takutitsinersoq aperininni ima akivoq. Imaassinnaavoq imaluunniit massakkut pissutsit atuuttut eqqarsaatigissagaanni pissutaaqataasoraara 2014-imi Siumut immikkut ittumut ataatsimeersuarnialermat imaluunniit ataatsimeersuartussanngortitaammat pilersaarutaanngitsumik Kim Kielsen siulittaasup qinigaariataarpoq taavalu unammillertiminik amerlanerussuteqarluarluni siulittaasunngorluni. Tassaniippoq taava naalakkersuinikkut siunniussat anguniakkat taava naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutit inissitsiternissaat. Kisianni tamatuma kingorna immaqa erseqqinngitsumik imaluunniit tuttuiginassutsimigut innarliisinnaasumik aalajangiisoqarsimavoq piffissap tamatuma iluani. Ukua politikkikkut qullersanik isumaqatiginngittaqattaarnerat Siumumut qanoq sunniuteqarpa? Siumup iluani pinngitsoorani immaqa assigiinngitsunik pisoqaqattaarpoq, soorlu naalakkersuisunut soraarsitsisoqaqattaarpoq imaluunniit naalakkersuisooqatigiit nikittarput, taavalu kommuneqarfiit ilaanni soorlu qinersiviit kingulliit ilaanni assigiinngitsunik pisoqarpoq, tuttuiginarnerpaanngitsunik imaluunniit eqqarsariaallatsitsisunik, taavalu naalakkersuisuutitaartunik partiimut immaqa siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu innarliisinnaasumik. Siumut partiip iluani eqqissimisoqassappat qanoq iliortoqartariaqarpa? Takusinnaasakka naapertorlugit siulersuisuunerit akunnerminni oqaluuserisariaqarpaat nalilersorlugulu maani killiffitsik naapertuilluarnersoq imaluunniit allannguisoqartariaqarnersoq, aqutseriaaseq allanngortinneqartariaqarnersoq. Taavalu tamatuma saniatigut aamma immikkoortortaqarfiit qisuariaatariaqaraluarput imaluunniit nalilersueqataasariaqaraluarput naammaginerlugu imaluunniit naammaginnginnerlugu taamatut inissisimaneq. Massakkullu namminiilivinnissamut tunngasumut saassaagut. Tunngaviusumik inatsisiliornissamut isumalioqatigiissitaliami ilaasortanngortut namminiilivinnissamut naalakkersuisumit pingasunngormat saqqummiunneqarput. Taamatullu tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq pilersinneqarpoq. Naalakkersuinikkullu ilalerneqarlutik. Vivian Motzfeldt Siumumeersoq isumalioqatigiissitaliami siulittaasunngorpoq. Taassumalu ilaasortaqatinilu isumaliutissiissusiorneq akisussaaffigilerpaat. Sulilluarisi, neriuppunga naammassillugu kusanartumik inuiaqatigiinni suliarsi tunniukumaarisi. Namminiilivinnissamut naalakkersuisup suliassap aallartinnera nuannaarutigaa. Soorunami oqiliallannarpoq aamma utaqqipput, inuit utaqqikatapput, suliap aallartinnissaanut aamma politikerit utaqqikatapput. Taamaasilluni tunngavilimmik sulineq aallartissinnaassammata tulluusimaarnarpoq aamma qilanaarpunga suliaq kiisami maannakkut marloqiusanngorluni ingerlasinnaalissamat. Siulittaasunngortorlu suliassami oqinngitsoq tigulluarpaa. Suliassaq imaannaanngitsoq aamma oqaluttuarisaanermi pingaarutilerujussuaq tiguara. Kisimiillunga suliarisassaanngilara, inuiaqatigiit tamaasa peqatigalugit suliassaq kivitsissaavara. Taamaammat suliassaq qilanaareqaara aamma sulinissamut piareersimavunga. Naalagaaffiup iluani namminiilivinnissaq imaluunniit nunarput naalagaaffinngorluni namminiilivinnissaa Vivian Motzfeldtip isumalioqatigiissitami siulittaasutut suliassarilerpaa. Maannakkulli isumalioqatigiissitaq inissititeqqaassaaq. Ullut uku siulliit ilaasortassat tamatta ingilluta siunnerfimmik ersarissumik siunnerfissioqatigiissasugut. Taamaammat suliassaq pingaarnerpaaq alloriarfissaq massakkut tassaniippoq. Suliamik imalimmik tunngaviusumik inatsimmi imaqartumik nunatsinni pingaarutilimmik ingerlateqqitassatsinnik nassataqarfiusoq. Sulilluarisi. Isumalioqatigiissitami siulittaasunngortup tullersortigilertussaagaluarpaa Inuit Ataqatigiinneersoq Ane Hansen. Taassumali Inatsisartunit suliunnaartussaanera pillugu allamik inutalerneqartussaavoq. Isumalioqatigiissitami ilaasortat tassaalerput Jess Svane Siumumeersoq, Mimmi Karlsen Inuit Ataqatigiit, Per Rosing Petersen Partii Naleraq, kiisalu Mala Høy Kúko Atassut. Demokraatit maannakkorpiaq ilaasortassamik toqqaaniaratik aalajangersimapput. Inatsisartut ataatsimiinneri KNR Raatiukkut toqqaannartumik aallakaatinneqartalernissaannik Inatsisartut siulittaasoqarfiata aalajangiiffigisassatut siunnersuutaat Inatsisartuni pingasunngormat oqaluuserineqarpoq. Naalakkersuisut siunnersuut taamatut isikkoqartillugu akueriumanngilaat. Inatsisartulli siunnersuut ingerlateqqippaat. Taamaalilluni ataatsimiititaliami suliarineqartussanngorpoq. Inatsisartut ataatsimiinneri tamarmik 2018-imiit raatiukkut aallakaatinneqartalernissaat maanngaanniit peqqussutiginiarneqarnera aalassassutigineqangaatsiartoq ippassaq Qanoruumi sammivarput. Ilaatigut oqaatigineqarluni taamak aalajangersaaniarneq qulaanit aalajangersaaniarnertut nalilerneqarluni. Politikerne skal holde sig fra at øve indflydelse på radio eller TV. Politikerit TV-mi raatiumilu aallakaatitassat akuliuffigisussaanngilaat, taamaaliorunimmi qulaaniit aalajangiisarnissamut killissarititaasoq innarlissavaat. Killissarititaasormi qaangerneqarani tusagassiuutit arlaannaannulluunniit attuumassuteqaratik aalajangiisarnerat pingaaruteqarluinnarpoq. Tusagassiuutit kiffaanngissusillit tamat oqartussaaqataanerannut toqqammavittut ilaalluinnarmata. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Nuuk TV-mi sisamanngorneq aprilip ulluisa 20-ani apersorneqarnermini oqariartuutigaa anguniarsimallugu Inatsisartut ataatsimiinneri toqqaannartumik raatiukkut aallakaatinneqartalernissaat. Issuaaneq aallartippoq. KNR-ip siulersuisui ataatsimeeqatiginikuuakka taamatut toqqaannartumik aallakaatitsinissaq siunertaralugu. Inatsisartut ataatsimiissutissaanni takuneqarsinnaasarput ataatsimiissutissani suut oqaluuserineqassanersut. Uanilu siullermeerinninnermi Naalakkersuisut akissuteqaataani ima allaqqasoqarpoq. Naalakkersuisut aalajangiiffigisassatut siunnersuutaat taamatut oqaasertaqarnera tunngavigalugu isumaqatiginngilaat. KNR-ip pisortaata ilanngullugu oqariartuutigaa KNR kisimi raatiukkut aallakaatitsinerani kisimi isumalluutigineqannginnissaa politikkikkut eqqarsaatigilluarneqartariaqartoq. Tassa KNR kisiat aqqutissat pinnagu, uani Inatsisartut ataatsimiittarnerat soorlu Folketingip immikkut kanaleqarpoq. Aamma Inatsisartut taamaalluarsinnaapput nammineq aqutaminnik. Neriuppunga taanna. Taavalu oqinnerulaartunut saariarta. Puisit amiinut meqquiakkanut eqqumiitsulianik qalipakkat sapaatip akunnera uani nunatta ammeriviani Great Greenlandimi ulapputigineqarput. Takornariat misigisaqarluartarnissaat takusaqartarnissaallu siunertarineqarpoq. Great Greenlandimi tassaalissaaq ammerivinnik takornarianut iserfigiuminarnerusoq. Ja. Puisit amiinut qalipakkat ilusinikkiartuaarput. Kaajallatsitsinermut atortagassagut massakkut sanavarput puisit amii meqquertiternikut qalipallugit. Tassa taakkua uku arfineq-marluk angisuukuluupput. Great Greenlandimut takornariartartut iserfigeqqaartagassaanni assilialiaat nivinngarneqartussaapput. Soorlu turistinut tassa paasititsiniaaneq taanna atugassarigatsigit. Taava uaniittoqassaaq uani. Atisanik ilusilersuisartoq eqqumiitsuliortorlu Anna Eleonora Olsen Rosing suleqataavoq. Kisianni neqeroorutaannut soqutiginnillunga paasiniaanikuugama. Taavalu tassa uannoorluinnaqqinnaartuummat, akuuvunga uku makku assiliarsuassat qamani nivingasussat suleqataaffigalugit. Una kipillugu ilallugu. Aatsaali taamak suliaqarluni misilippaa. Nuanneqaaq, assorujuk nuannerpoq. Aamma suleqatigisagut pikkorittorsuugamik. Qanga ullutsinnilu inooriaaseq puisit amiinut qalipakkatigut takutinniarneqarpoq. Tassa takornarissat takutikkusullugu qanga kalaallit inooriaasiat taavalu nutaanngoriartivartillu ullutsinni tulluarsarlugu uku sananeqarput. Taamak suleriaaseqarneq atisanik ilusilersuisartuullunilu eqqumiitsuliortup aatsaat misilikkamiuk pissanganarnerarpaa. Pisariusinnaapput aamma ila uku mattullutillu uanga aatsaat taamatut misiligama uannut, taavalu qangarsuarlu mersornikuugama, pisariulaarpoq uannut. Kisianni teknikkia atiartuaarlugu nuanneq. Tassa taamaasilluni qalipaatinissaaq puisit amia. Puisillu amiinut meqquiakkanut qalipakkat qanoq inerneqassanersut suleqataasut pissangallutik utaqqilaariaqassavaat. Maani puiseqarfiugami, taava puisit amia atorlugu. Taava saniatigut isaariaq aamma puisit amia skærmerisissaagatsigu taanna pissanganassaqaaq. Tassa skærmitut atorneqartussaassagami ukua. Pissanganarpasik. Suli eqqumiitsuliornermiilluta naggasiutissarput saariartigu. Eqqumiitsuliortup Frederik Christensenip, tassa kunngip, qalipakkani Katuami saqqummersippai. Qalipakkat qalipaatigisut kunngip suliarisartakkani inuunerminut aamma iluaqutigilluarnerarpai. Titarnerit narlusuut atorlugit qalipakkat eqqumiitsuliortup Frederik Christensenip, tassa kunngip, ilisarnaatigilluarpai. Inunnut aallartiffeqarpoq naggateqarluni. Taanna qalipaariaaseq Nuummi Det Grafiske Værkstedimi 1975-imi misilippaa. Titarnerit narlusuut atorlugit aallartinnikuuvugut taamani. Tassaniinnalerlugu. Nuannarinermut. Kunngip qalipagai Katuami saqqummersinneqarput. Qalipakkallu amerlanerit ilisarnartumik timitalernaveersaagaapput, qalipaariaaseq non-figurativimik taaneqartartoq. Una allanerutigiva titartaaqqaannginnama. Titarnerilli narlusuut atornagit ukiuni kingullerni misilittaasarpoq. Qalipaaffissaq atortugut piareerluni. Taava suna qalipassanerluni nalullugu. Tassani pissanganartua. Taava toqqaannartumik qalipaalluni. Qalipaat ingerlanerani isumasarsilluni ikkussinnaalluni. Taanna massakkut misilaarpoq. Kina annerusumik taallat allattuineq ingerlavoq. Kunngi kulturikkut sunniuteqarluartunik suliaqartuartarpoq. Taallat, erinnat, titartakkat, nipitittakkat allallu suliai ikinngeqaat. Taamaattumillu kulturikkut nersornaatinik arlalinnik nersornaaserneqartarpoq. Taanna innilaatsut teknikki. Kunngi Parkinsonimik nappaateqarluni 1999-imi paasivaa. Qalipaasarneralu nappaataata arriillisippaa. Taamaattorli eqqumiitsuliortarnini iluaqutigilluarlugu. Suliaqarama nappaatinik eqqarsaatigineq ajorakku. Kisianni suliaqartinnanga nappaat qaninnerusutut ittoq. Suliaqarama nappaat ungasinnerusutut ittoq. Taamaattumik iluaqutigivara aamma qalipaasarneq. Nappaateqarninilu aporfiginagu eqqumiitsuliortutut suli suliuarpoq. Siunissamilu qalipaaginnartarnissani suli eqqarsaatigaa. Nukingertorujussuullunga aallartinnikuugaluarama nappaateqaleqqaarama. Allaat oqartarlunga sineq piffissaq taanna suliassakka amerlangaarmat. Paasilerpara ulapittariaqarnera. Naammassigukku eqqisseqqinnerlusi suliaqartarpoq. Kunngip qalipagai Katuami maajip aallaqqaataata tungaanut saqqummersinneqassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitat ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.